Unit 6, Elóm. Kenadhár elómor babute zanibár boóut kissú asé. Kanun mutabek, Kenadhát gurafuaindóttun hámaká elóm fora foré. Bicí eskul ókkolót ham goréya ókkol asé, zetará noiya aiccé dé femili ókkolóre ar eskuilla fuain ókkolóre Kenadhár elómor nezam hondilla híin buzái de. Ar Kenadhát elóm fora hondilla gorí kuac goríbou híinou buzái de. Kenadhár eskul fora loi one age táikko dé decór eskul fora loi beckom óit fare. Kenadhár eskul Ogostor lasot yáto Septhemboror cúrut cúru ó, ar Junot furai zagói. Bosóror bútore hodún cútkiyo táke. One Kenadhát foóñsiti foóñsiti eskul cúru óigiyé dé óileyo, tóoddon fuaindóre eskulot gólai di faribá. Inglíc eskul ókkolót sébot ókkol Inglícot fora. Ar Frenc zubanoré dusára zuban hísafe cíka. Frenc eskul ókkolór mazé Inglíc zubanoré dusára zuban hísafe cíka. Frenc imarcon eskul ókkolót fonnáre dunú zubanot milaiyaró fora. Kuebek cóorór córkari zuban óilde Frenc. Kuebek cóorót noiya aiyé dé fuain ókkol Frenc zubanot sébot cíka dé eskul híinot zaibou. Kenadhár mazé cómbarottún cúkkubar fóijjonto eskulot za. Kintu córkari cútkir mazé dé eskulor cútkir mazé eskul bon táke. Eskulor bas zade hédduror bútore táke dé estudent híine eskulor bas loi aá-zaá gorí fare. Oinno estudent ókkole lainor garí loi eskulot zai faribóu. Estudent ókkole áñçi yáto saikel loiyó eskulot zai faribóu. Estudent ókkolottún nitti iunifom fidá noforé. Mastor kelasrumot gólile estudent ókkolottún tíai zagói noforé. Kelasrumot estudent ókkole aidiya ókkol mocuwara gorí gorí, guruf bañdí fúañti forí forí ar súal ókkol gorí gorí fonná cíke. Estudent ókkolóre sébok ókkol siríf mukiyadi gorát node. Ar estudent ókkole kelasrumor baáre goré dé ekthibiti ókkolóto cámil ói fare. Mesal, kéla ókkol asé, kelab ókkol asé, yáto miuziyom ókkolóto berai fare. É héngoríyaré estudent ókkole hítarar elóm cíkibar azzuré bará, ar fúañijja ókkol bana. Estudent ókkolór dé mastor ókkol ek ekzon ek ek dhoilla. Koum forók, dórmo forók, maiya morot, meilla moddó, ar dhoilla bodhoilla kabiliyot ola óit fare. Hítara fonnár dé ham bekkún fúañti miliyaré goré. Ar hítara ekzone arekzonoré izzot goré. Añdá áttor mazur manúic ókkolóttuno Kenadhát asé dé fottí uggúa maincór dóilla gorí zindigir fottí ekkán sicoré ekku fúan faibar hók asé. Añdá áttor mazur manúic ókkole fonná fori faribálla eskolarcíf edde thiañ fucár modot ókkol fa. Jisimor, hotábattárar yáto cíkibar komzuri asé dé estudent ókkolólla aró oinno modot ókkoló táke. Héndilla modot híin eskulot yáto oinno zaga ókkolóto de. One foóñsi mottor eskul loi, sórkari thiañ loi sola de tonzim loi, yáto onor esponsar ókkol loi hotá hoi modot saibá. Dhoilla bodhoilla bocór manúic ókkol, boc óiye dé manúic uddón eskulot zade híyan Kenadhár mazé ekkán cádaron hotá. Kenadhár mazé bodda manúic ókkol fonná foré dé híinor hoekkán karon óilde, age adá adi táigiyé dé fonná híinoré fura gorón. Ekkán saltifiket, uggúa diploma yáto uggúa digri loiyaró nizor kabiliyotoré aró barón. Inglícoré, Frencoré, yáto dini zubanoré aró behétor gorón. Bodda manúic ókkol zetará hái eskul fura nógoré, hítara diploma faibolla modot goré dé kelas ókkol asé. Hodún kelasot bodda manúic ókkolóre lekát dé forá cíka. Hítarar nizor zubanot uddón lekáfora nozaníleyó. Bodda maincólla Inglíc, Frenc, yáto dini zuban cíka de héndilla lenguic kelas ókkol asé. Héndilla kelas híinot zuban baze aró bout kissú cíka. Ar Kenadat zindigir babutiyó cíka. Córkari thiañ loi sola de tonzimoré, yáto onor esponsar ókkolóre Kenadar elómor babute aró zankari ókkol zanibálla fusár goijjó.